Dalida. 4 anecdotes que vous ignorez peut-être sur la chanteuse Dalida a eu une carrière couronnée de succès, mais a connu de grands chagrins. En se donnant la mort, en mai 1987, Dalida a voulu laisser derrière elle une vie qu'elle ne supportait plus, faite de nombreux drames personnels. Fatiguée, en dépression et se sentant extrêmement seule, Dalida a préféré mettre fin à ses jours dans son appartement parisien en avalant une dose mortelle de barbiturique. Elle avait 54 ans et une carrière couronnée de succès. 1. Un strabisme provoqué par une infection. Comme Edith Piaf, Dalida a eu une infection oculaire lorsqu'elle était bébé et elle a dû porter un bandeau sur les yeux pendant 40 jours. Cette cécité a créé chez elle un strabisme convergent qu'elle n'a de cesse de faire opérer tout au long de sa vie. Ce strabisme lui vaut les moqueries de ses camarades et elle porte des lunettes pour le corriger jusqu'à ses 16 ans. C'est à cet âge-là qu'elle décide de s'en débarrasser afin de prouver qu'elle peut être belle avec un strabisme, explique Emmanuel Bonini dans La véritable Dalida. Dalida se lance dans le mannequinat et travaille dans une maison de couture au Caire avant d'être élue Miss Égypte en 1953 à l'âge de 21 ans. Elle monte ensuite à Paris où elle essaie de percer en tant que comédienne avant de se lancer dans la chanson. Elle se produit dans des cabarets de la capitale, puis est remarquée par Bruno Cocatrix, alors directeur général de l'Olympia. 2. La première chanteuse récompensée par un disque de diamant, Dalida a vendu 140 millions d'albums à travers le monde et a enregistré plus de 2.0 chansons en 7 langues tout au long de sa carrière. En 1974, elle établit un record avec son tube Gigi l'Amoroso, celui du plus grand nombre de disques vendus dans le monde en une seule année. Elle dépasse ainsi Frank Sinatra qui détenait le titre avec sa chanson Strangers in the Night. En 1957, Dalida est la première femme à recevoir un disque d'or pour sa chanson au succès planétaire Bambino. En 1964, elle reçoit un disque de platine qui symbolise les 10 millions d'albums qu'elle a vendus. En 1981, elle reçoit des mains de Michel Drucker le premier disque de diamant de l'histoire de la chanson, alors qu'elle fête ses 25 ans de carrière à l'Olympia. 3. L'histoire tragique derrière « Il venait d'avoir 18 ans ». « Il venait d'avoir 18 ans » est une des chansons les plus célèbres de Dalida, mais aussi une des plus émouvantes. Sortie en 1973, elle a été écrite par Pascal Sevran et fait référence à un épisode douloureux de la vie de la chanteuse. En 1967, elle a une courte liaison avec un étudiant italien de 18 ans dont elle tombe enceinte et elle décide d'avorter. L'avortement est encore interdit en France et elle se rend en Italie pour y subir une intervention clandestine qui la rendra stérile. La légende dit que Dalida a enregistré la chanson dans le noir alors qu'elle avait peur dans l'obscurité et qu'elle ne dormait jamais sans lumière. 4. De nombreux suicides autour d'elle. Dalida a dû faire face au suicide de 4 des hommes de sa vie. En janvier 1967, elle participe au festival de chansons de Sanremo avec son compagnon Luigi Tenco. Ayant abusé de l'alcool et de la drogue, il rate sa prestation sur le titre « Ciao amore, ciao ». Très déçu, il rentre dans sa chambre d'hôtel et se tire une balle dans la tête. Ils avaient décidé le soir même d'annoncer à leurs proches leur choix de se marier. En 1970, Lucien Maurice, son ex-mari dont elle est encore très proche, se suicide à son tour d'une balle dans la tête dans son ancien appartement et dans des circonstances qui n'ont jamais été éclaircies. Son très bon ami le chanteur Mike Brandt met fin à ses jours le 25 avril 1975. Très proche de lui, Dalida lui avait permis de faire la première partie de ses concerts à l'Olympia. En juillet 1983, Richard Chanfray, compagnon de Dalida pendant 9 ans, se suicide avec sa nouvelle compagne en inhalant les gaz d'échappement de sa voiture. 4 ans plus tard, le 3 mai 1987, Dalida se suicide en laissant un mot pour ses fans. « La vie m'est insupportable. Pardonnez-moi.